Yo siempre creí que el amor era un lujo para los hombres que no cargaban con el peso de una familia católica en las entrañas de Mallorca. Hasta que Javier se metió en mi piscina y me arrastró al fondo de mí mismo. Esa tarde, su mano rozó mi muslo bajo el agua. Y no fue un accidente, fue la primera grieta en la armadura que me había forjado a base de mentiras y silencios. En un instante, el hombre que fingía ser heterosexual para mi padre y mi novia de conveniencia se convirtió en el depredador de su propia verdad. Y el escándalo que siguió no fue por el beso, sino por el grito ahogado que llevaba años conteniendo. Me llamo Fernando. Tengo 32 años. Y vivo en un piso de 3 habitaciones en el barrio de Es Molinar, en Palma de Mallorca, donde el mar siempre parece prometer libertad pero solo trae sal en las heridas. Mi vida es un equilibrio precario, trabajo como profesor de historia en un instituto público, donde enseño sobre la Inquisición y las represiones del pasado como si no estuviera viviendo una versión moderna de ellas. Mi padre, un pescador jubilado con manos como raíces secas, me crió para ser el hijo perfecto, casado, con hijos en camino, devoto los domingos en la catedral. Mi madre, que murió cuando yo tenía 15, era la única que intuía mis sombras. Pero su silencio se convirtió en mi herencia. Tengo una novia, Laura, que conocí en la universidad, es amable, predecible, el tipo de mujer que mi padre aprobaría. Llevamos 3 años juntos. Pero nuestras noches son un ritual vacío. Besos que saben a obligación. Cuerpos que se tocan sin rozarse el alma. Ella lo sabe. En el fondo, yo lo sé. Pero decirlo rompería todo. Javier es mi vecino desde hace 2 años. Vive en el piso de al lado. Un apartamento desordenado lleno de libros de poesía y vinilos de flamenco que se filtran a través de las paredes delgadas. Es arquitecto. ¿De 35? Con una risa que retumba como las olas contra el rompeolas de Campere Antoni. Moreno. Con ojos verdes que cambian con la luz del atardecer. Y un cuerpo forjado en las calas rocosas de la isla, donde nada por las mañanas antes de que el turismo lo invada todo. Nos hicimos amigos por casualidad, una avería en el ascensor nos dejó atrapados 1 hora. Charlando sobre el calor infernal de agosto y cómo Palma se ahoga en su propia belleza. Desde entonces, compartimos cervezas en el balcón común. Fumamos un cigarro después de cenar. Y él me cuenta sus conquistas fallidas con mujeres que nunca entienden el alma de un hombre. Yo asiento. Río. Y me muerdo la lengua para no confesar que lo miro cuando se estira en la silla. Que su nuca sudada me acelera el pulso más que cualquier sermón paternal. Esa tarde de julio. El sol caía como un yugo sobre la ciudad. Laura estaba de visita en Barcelona. Con su familia. Y el piso se sentía como una tumba ventilada. Javier llamó a mi puerta a las 4. Con una botella de Mao en la mano y una sonrisa que prometía olvido. Fernando. Hermano. ¿Vienes a la piscina del edificio? No seas ermitaño. Que el agua está como un sueño. Dudé. Pero el calor me venció. Bajamos juntos. El embañador negro ajustado. Yo en un short holgado que ocultaba mis inseguridades. La piscina era un rectángulo azul rodeado de geranios marchitos y vecinos invisibles, el edificio viejo. De los 60. Olía a cloro y a recuerdos ajenos. Nos metimos al agua en silencio. El chapoteo rompiendo la quietud. Nadamos en paralelas. Él con brazadas potentes. Yo fingiendo vigor. Entonces, en el giro,
Su cuerpo se deslizó junto al mío. Más cerca de lo necesario. Su cadera rozó mi pierna. Un roce eléctrico que me paralizó. Emergió riendo. Salpicándome, ¡ey! Despacio. ¿Que me ahogas? Pero sus ojos se detuvieron en los míos un segundo de más. Y en ese instante, el mundo se inclinó. No fue el roce lo que me rompió, fue la certeza de que él lo había hecho a propósito. Salimos. Nos tendimos en las hamacas. Y el silencio se espesó como la crema solar que él untó en sus hombros, pidiéndome que le diera en la espalda. Mis manos temblaron sobre su piel, cálida y salada. Y por primera vez, no aparté la mirada. Esa noche, solo en mi cama, reviví el momento como un ladrón, el agua goteando de su pelo, el olor a pino de su loción, el modo en que su voz bajaba de tono al decir mi nombre. Me masturbé pensando en él, odiándome después. Como siempre. Al día siguiente, en el desayuno, mi padre llamó, hijo. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza de verdad? Laura es una santa. No la hagas esperar. Colgué con el estómago revuelto, sabiendo que mi secreto era una bomba de relojería. Javier me encontró en el supermercado de Son Gotleu, cargando bolsas de fruta. Ven a cenar esta noche, Fernando. Solo nosotros. Como en los viejos tiempos. Acepté. Y esa fue mi primera rendición. La cena fue un ritual de proximidad, ensalada mallorquina, sobrasada casera que él había preparado, vino tinto de Binissalem que aflojaba las lenguas. Hablamos de todo y de nada, del turismo que devora la isla, de cómo el mar se calienta y los peces huyen, de sueños postergados. Él confesó que su último amor lo había dejado por un banquero de Madrid, yo mentí sobre Laura, diciendo que todo iba bien. Pero bajo la mesa, su rodilla rozó la mía. Y no se apartó. El aire se cargó de electricidad. Y cuando lavamos los platos juntos, su hombro contra el mío, sentí el pulso en las sienes. Eres un buen tipo, Fernando, murmuró, secando un vaso con lentitud felina. Demasiado bueno para esta mierda de vida. Quise decirle que no, que era un fraude. Pero en su lugar, le sonreí y propuse otro chapuzón al día siguiente. Así empezó el juego, piscinas robadas, roces que no eran accidentes, conversaciones que rozaban lo prohibido sin cruzarlo. Javier me contaba sobre su infancia en Inca, donde su padre lo moldeaba a golpes de machismo, yo le hablaba de mi madre, de cómo su muerte me dejó huérfano de verdades. Pero siempre volvíamos al agua, como si la piscina fuera nuestro confesionario. Una tarde, mientras flotábamos de espaldas, él dijo, ¿sabes? A veces miro el mar y pienso que podría perderme en él, sin mirar atrás. Su voz era un hilo tenso. Y yo, con el corazón en la garganta, respondí, yo ya estoy perdido, Javier. Solo que nadie lo nota. Se giró hacia mí, el agua ondulando entre nosotros. Y por un segundo, creí que lo diría todo. Pero el vecino del piso de arriba gritó algo sobre el ruido. Y el momento se evaporó. En casa, la presión crecía. Laura volvió de Barcelona con anillos en los ojos, hablando de bodas y futuros. Mi padre la invitó a comer el domingo,
Y durante la paella en el puerto. Él me clavó la mirada, un hombre de verdad protege a su mujer. Fernando. No la deja sola tanto tiempo. Asentí. Tragando el pescado como si fuera veneno. Mientras Javier. Desde el balcón vecino. Fumaba un cigarro y me observaba con una sonrisa que dolía. Esa noche. Con Laura dormida a mi lado. Soñé con él, su cuerpo deslizándose bajo el agua. Atrayéndome al abismo. Desperté sudando. Con una erección que me avergonzaba. Y juré que pondría distancia. Pero Javier no lo permitió. Al día siguiente. Me esperó en la puerta con 2 entradas para un concierto de saetas en La Lonja, no acepto un no. ¿Vecino? Fuimos. Hombro con hombro en la multitud. El lamento gitano filtrándose en mi sangre. En el intermedio. En un callejón oscuro cerca de la plaza. Él se acercó demasiado. Su aliento avino en mi oreja, eres el único que me entiende. Fernando. No lo jodas. Mi mano rozó la suya. Un instante de fuego. Y huí antes de que el beso sucediera. En el piso. Solo. Me miré en el espejo, ojos hundidos. Una grieta en el labio de tanto morderlo. Cuanto más podía fingir. La adicción se volvió rutina, mañanas en la playa de Cala Major. Donde él nadaba desnudo en las rocas y yo fingía no mirar, tardes en su sofá. Viendo películas de Almodóvar que hablaban de amores imposibles. Riendo para no llorar. Él coqueteaba con sutileza. Un guiño. Un roce. Y yo respondía con silencios cargados. Una noche. Después de 3 botellas de hierbas. Confesó, a veces me pregunto si no soy como esos personajes tuyos de la historia. Los que quemaban por ser quienes eran. Lo miré. El corazón latiendo como un tambor. Y dije, todos lo somos. Javier. Solo que algunos arden en silencio. Se inclinó. Sus labios a centímetros. Pero el teléfono sonó, Laura. Preguntando por qué no contestaba sus mensajes. Me aparté. Y el momento se rompió como cristal. El peso se acumulaba, en el instituto. Un alumno me preguntó sobre derechos LGTB en una clase sobre la transición. Y balbuceé una respuesta tibia que me persiguió toda la noche. Mi padre. En una visita sorpresa. Encontró un libro de poesía homoerótica en mi estantería, un regalo olvidado de Javier, y lo tiró al suelo. Esto no es para ti. Hijo. Quémalo si hace falta. Lo recogí en silencio. El papel rasgado como mi orgullo. Laura notaba mi distancia. Sus abrazos se volvían preguntas mudas. ¿Qué te pasa? Fer. ¿Y Javier? Ajeno o no. Seguía deslizándose en mi vida como el agua en la piel. Hasta que una tarde de agosto. El calor era un horno. Y la piscina un oasis maldito. Él me invitó de nuevo. Pero esta vez con una urgencia en la voz, necesito hablar. Fernando. Ven. Me metí al agua primero. El cloro quemándome los ojos como lágrimas pendientes. Él se deslizó junto a mí. Más cerca que nunca. Su mano en mi cintura bajo la superficie. No puedo más con esta mierda. Murmuró. Te quiero. Joder. Desde el primer día en el ascensor. El mundo se detuvo, su confesión. Cruda y temblorosa. Rompió el dique. Lo besé allí. En el agua tibia.
Un beso salado y desesperado que sabía a salvación y ruina. Pero el edificio tiene ojos. Desde la ventana del tercero. Doña Carmen. La viuda chismosa. Nos vio. Al día siguiente. El rumor corrió como pólvora, llamadas de vecinos. Miradas en el ascensor. Un silencio que ahogaba más que el escándalo. El escándalo no explotó con sirenas ni gritos, fue un goteo lento. Como la humedad que sube por las paredes de los pisos viejos en invierno. Doña Carmen no dijo nada directamente, no era su estilo. Pero su puerta se cerraba con un clic acusador cada vez que pasábamos. Y en el supermercado de Esfortí. Las cajeras que antes charlaban sobre el tiempo ahora desviaban la mirada. Javier lo tomó con esa risa suya. Desafiante, que hablen. Fernando. La isla es pequeña. Pero el mar es grande. Pero yo lo sentía en las entrañas. Un nudo que se apretaba con cada llamada perdida de Laura. Ella llegó esa misma noche. Con maletas a medio hacer y ojos rojos como el atardecer sobre el puerto. Me lo contaron todo. Fer. En el grupo de WhatsApp de las vecinas. ¿Es verdad? Tui. Él. Me quedé mudo en la puerta. El olor a su perfume floral chocando con el mío a cloro residual. No es lo que piensas. Mentí. Pero mi voz se quebró como una ola en las rocas. Entró. Se sentó en el sofá que Javier y yo habíamos compartido tantas cervezas. Y lloró sin drama. Solo sollozos secos que me cortaban más que cualquier reproche. Te quería. ¿Sabes? O al menos. Quería la idea de nosotros. Pero esto. Esto es como si hubieras estado fingiendo todo el tiempo. Y tenía razón. Le conté pedazos, la confusión desde la adolescencia. Las noches solo mirando el techo. El miedo a mi padre que era como un faro oscuro en mi horizonte. No la culpé, solo la liberé. Y cuando se fue. Llevándose su cepillo de dientes y un vacío que olía a jazmín. Supe que había cruzado una línea sin retorno. Javier vino después. Con una botella de ron de Menorca y una disculpa en los labios. Lo jodí. ¿Verdad? Debí esperar. Nos sentamos en el balcón. El viento salino azotando las cortinas. Y por primera vez. Hablamos sin filtros. Él también cargaba secretos, un novio en Barcelona. Hace 10 años. Que lo dejó por ser demasiado blando para este mundo, padres en Inca que lo casaron joven con una prima. Un matrimonio que duró lo que un suspiro y dejó cicatrices. Pensé que tú eras diferente. Fernando. ¿Seguro? Como una roca en la cala. Reí amargo, las rocas se erosionan. Javier. Mira el mar. Esa noche dormimos juntos por primera vez. No con la urgencia del deseo. Sino con la ternura de los náufragos. Sus brazos alrededor de mí eran un ancla. Pero el sueño fue inquieto. Perseguido por sombras de lo que vendría. Mi padre fue el siguiente en enterarse. No por chismes, él no frecuenta los corros de vecinas. Sino porque Laura. En su dolor. Lo llamó. Llegó un sábado al amanecer. Aporreando la puerta como si quisiera derribarla. Abre. Cobarde. ¿Qué has hecho con tu vida? Javier ya se había ido a un proyecto en Sawyer. Dejándome solo con el eco de su beso de despedida. Abrí. Y allí estaba, 68 años de arrugas y rabia. El sombrero de paja torcido.
las manos temblando como redes vacías. Tu novia me lo dijo todo. Eres un maricón. Un vergüenza para la familia. Las palabras cayeron como piedras en la piscina, salpicando todo. Intenté explicar, papá. No es una elección. Es quien soy. Pero él escupió, ¿quién eres es lo que yo te hice? Tu madre se revolvería en la tumba. Mencionarla fue el golpe bajo, grité entonces. Por primera vez en años, mamá sabía. Y tú la mataste con tu silencio. Igual que me estás matando a mí. Se quedó helado. Los ojos vidriosos. Y se fue sin otra palabra, dejando la puerta abierta al sol incipiente. El instituto fue un purgatorio sutil. Los colegas que antes bromeaban sobre fútbol ahora me daban palmadas en la espalda con distancia. Como si temieran contagiarse. El director. Un hombre de bigote gris y principios franquistas residuales. Me llamó a su despacho, Fernando. Los padres han comentado cosas. Sé discreto. No queremos problemas. En clase. Los alumnos susurraban, un chico. Pablo. El más listo. Me miró con curiosidad después de una lección sobre Lorca, profe. ¿Usted cree que el amor justifica el exilio? Asentí. La garganta seca, siempre. Pablo. Aunque duela como el infierno. Javier volvía los fines de semana. Y en su ausencia. La soledad era un animal que me devoraba. Paseaba por el Parc de la Mar, donde las palmeras se mecían como testigos mudos. Y me preguntaba si valía la pena. Una noche. Solo en la playa del Arenal. Tiré una piedra al agua y grité al vacío, maldita sea. ¿Por qué no puedo ser normal? Las olas se la tragaron. Indiferentes. Pero él regresaba. Y con él. Momentos robados, cenas en calas escondidas. Donde el sexo era un bálsamo feroz. Cuerpos entrelazados bajo estrellas indiferentes. Te amo. Me decía en la oscuridad. Y yo lo repetía como un mantra. Aunque el miedo lo envenenaba. La presión se acumulaba como nubes antes de la tormenta de verano. Mi padre no llamaba. Pero enviaba mensajes bíblicos por SMS, el hombre no yacerá con hombre de versos que me herían como anzuelos. Laura bloqueó mi número. Y en el edificio. Los ascensores se volvían eternos. Con vecinos que fingían leer el móvil. Javier lo notaba, vámonos de aquí. Fer. ¿A Ibiza? A donde sea. Empecemos de cero. Pero yo me aferraba, esta es mi isla. No huiré como un criminal. Hasta que el dique se rompió del todo. Fue en septiembre. Con el levante soplando caliente y seco. Trayendo arena del desierto. Javier había vuelto de un viaje a Madrid. Donde había visto a un viejo amigo Gunex. Supuse. Y llegó distante. Con ojeras que no explicaba. Cenamos en su piso. El aire cargado de reproches no dichos. ¿Qué pasa? Pregunté. Sirviendo vino con manos temblorosas. Él evadió, nada. Solo cansancio. Pero en la cama. Cuando intenté acercarme. Se apartó, hoy no. Fernando. Déjame en paz. El rechazo fue un cuchillo helado, me vestí en silencio. El corazón latiendo como un preso. Al día siguiente. Doña Carmen no fue la delatora final.
Fue mi padre, que irrumpió en el edificio con un cura del barrio. El padre Miguel. Un hombre flaco con sotana raída y ojos de inquisidor. Me encontraron en la piscina. Solo. Fumando un cigarro a medio consumir. Hijo. Esto acaba hoy. Dijo mi padre. La voz quebrada por primera vez. El cura empezó con salmos. Pero yo me levanté. El agua goteando de mis pies, basta. No soy su pecado para exorcizar. Javier bajó entonces, alertado por el alboroto. Y se plantó a mi lado. Señor. Déjelo en paz. Él no les debe nada. Mi padre lo miró como a un demonio. Tú eres el veneno. Y en ese instante, con vecinos asomados a las ventanas como cuervos, el secreto no solo se reveló, se hizo carne. Un escándalo vivo que me dejó desnudo bajo el sol implacable. Caí al agua esa tarde. No por accidente, sino para ahogar el ruido. Me hundí hasta el fondo. Los pulmones ardiendo. El cloro invadiendo todo. Cuando emergí, jadeando, Javier estaba allí. Arrodillado en el borde. No te sueltes. Amor. No ahora. Pero el daño estaba hecho. Mi padre se fue con el cura. Murmurando maldiciones, los vecinos cerraron persianas, y yo, temblando en una toalla, supe que había tocado fondo. No lloré, no podía. Solo me quedé allí, mirando el cielo azul como un techo de vidrio, preguntándome si alguna vez rompería la superficie de verdad. Los días siguientes fueron un limbo gris. Como el mar en invierno cuando las tormentas lo tiñen de plomo. No fui al instituto, ya me enfermo. Y el director no insistió. Y Javier tomó vacaciones para quedarse conmigo, convirtiendo mi piso en una fortaleza improvisada. Cocina simple, pan con tomate y jamón que masticábamos en silencio, mirando series en Netflix sin verlas realmente. Él intentaba bromear, mira. Este tío sale del armario y gana un Oscar. Tú serás el próximo Spielberg mallorquín. Yo forzaba una sonrisa. Pero el peso era mío solo, el teléfono vibraba con mensajes de colegas lejanos. Ánimo. Fer. La gente olvida. Pero el silencio de mi padre era un vacío que succionaba el aire. Una mañana. Salí a correr por el paseo marítimo de Campere Antoni. El sol apenas despuntando sobre las fortificaciones. El ritmo de mis pies contra el asfalto era un mantra. 1. 2. Ignora las miradas. Pero en la vuelta, cerca de la playa, un grupo de adolescentes chicos del instituto. Quizás silbó, maricón. Vete a la península. Las palabras me detuvieron como un muro, me giré. El pecho ardiendo, ¿qué has dicho? El líder. Un chaval de 16 con camiseta de fútbol. Repitió. Desafiante. Javier. Que me seguía en bici. Llegó entonces, niños. Creced y aprended. El odio no moja como el mar. Se fueron riendo. Pero el veneno se filtró. ¿Esto sería mi vida ahora? ¿Sombras en cada esquina soleada? En casa. El aislamiento se volvió claustrofóbico. Javier y yo hacíamos el amor con urgencia. Como si cada roce pudiera sellar las grietas. Pero después, en la quietud, él se ponía a dibujar planos en su libreta. Y yo me perdía en pensamientos. ¿Valía el exilio de mi propia piel? Una noche, después de un orgasmo que me dejó hueco, le confesé,
Tengo miedo. Javier. No de ellos. Sino de mí. ¿Y si no soy lo bastante fuerte? Me abrazó. Su barba raspando mi hombro, lo eres. Mira lo que has hecho, has dicho, sí, a ti mismo. Eso es más que la mayoría. Pero el mundo no esperaba. Laura me escribió una carta así. En papel. Entregada por un vecino compasivo, no te odio. Fer. Solo duele saber que nunca fui suficiente. Cuídate. Y sé feliz de verdad. La leí en el balcón. Lágrimas mezclándose con el sudor. Y por primera vez. Sentí alivio entre el dolor. Mi padre. En cambio. Rompió el silencio con una visita inesperada, solo. Sin cura. Las manos vacías. Se sentó en la cocina. Mirando el suelo, tu madre. Ella sospechaba. Una vez me dijo, déjalo ser. Ramón. Dios no juzga el corazón. Habló poco. Pero lo suficiente, no entendía. No aprobaba. Pero no me desheredaría. Eres mi hijo. Eso no cambia. Se fue con un abrazo torpe. Y yo lloré como un niño. El primer perdón que sabía a sal y a esperanza. El barrio. Sin embargo, era un nido de avispas. Doña Carmen dejó una nota en mi buzón, Dios te perdone. Pero no esperes que yo lo haga. Los vecinos del ascensor bajaban la cabeza. Y en la piscina nuestro santuario. Un cartel improvisado, uso restringido por mantenimiento. Javier lo arrancó una noche, malditos hipócritas. Mañana la llenamos de nuevo. Lo hicimos. A escondidas. Nadando bajo la luna. Sus risas ecoando como un desafío. Pero el turning point no fue el rechazo externo, fue interno. Una grieta que se ensanchó cuando Javier recibió una oferta de trabajo en Barcelona, es estable. Fer. Podríamos mudarnos. Empezar limpios. Dudé. El corazón partido, aquí está mi vida. Mi padre. ¿Mi trabajo? Él suspiró, tu vida eres tú y yo. ¿O no? La duda me carcomió. Días de paseos solitarios por el castillo de Belver. Donde los cipreses susurran secretos antiguos. Preguntándome si el amor exigía sacrificio o si era solo otra jaula. En el instituto. Al volver. Los alumnos eran un bálsamo mixto, Pablo me regaló un libro de poemas de Cernuda. Susurrando ánimo. Profe, pero un padre furioso irrumpió en la secretaría. Exigiendo mi despido. El director me dio, quédate. Pero bajo perfil. Bajo perfil, palabras que me asfixiaban. Una tarde de octubre. Con la lluvia fina mallorquina empañando las ventanas. Javier y yo discutimos por primera vez. Él quería planes, anillo. Compromiso. Una casa en las afueras. Yo. Aterrado, es demasiado pronto. Necesito tiempo. ¿Tiempo? Llevamos meses huyendo de sombras. ¿Cuándo será suficiente? Golpeó la mesa. El vaso de vino tinto salpicando como sangre. Me marché a la calle. Caminando bajo el diluvio hasta la playa de Cala Major. Donde nos habíamos besado por primera vez. Me senté en la arena mojada. El agua lamiendo mis pies. Y el peso me aplastó, amor sí. ¿Pero a qué precio? Mi isla.
Mi raíz. ¿Por un futuro incierto? Regresé al amanecer. Empapado. Y lo encontré dormido en el sofá. La libreta abierta en un dibujo de una casa con vistas al mar. Me arrodillé a su lado. Tocando su mano, no te vayas sin mí. Pero el daño estaba allí. Una semilla de duda que crecería. El clímax no llegó con truenos, sino con un susurro en la quietud de una noche de noviembre. Habíamos reconciliado con sexo lento. Tierno. En su cama que olía a sábanas limpias y a promesas. Después. Fumando en el balcón. Con Palma dormida a nuestros pies. Le dije lo que llevaba meses conteniendo: te amo, Javier. Pero no puedo irme. Esta isla es mi sangre. Mis huesos. Si me pides que elija, elijo quedarme. Él se tensó. El cigarro quemándose solo, entonces. ¿Qué somos? ¿Un secreto eterno en esta pecera? Negué con la cabeza. Las palabras saliendo como un río desbordado, no un secreto. Una verdad. Viviré aquí. Contigo. Sin escondernos. Al diablo con el barrio. Con mi padre si recae. Con el mundo. Pero no huiré. No más. Se levantó. La silla raspando el suelo como un lamento. Y caminó hacia la barandilla. Eres valiente, Fernando. Más de lo que crees. Pero su voz era un hilo. Y cuando se giró, vi las lágrimas: acepto. Pero prométeme que no me arrepentiré. Nos abrazamos bajo las estrellas. El viento querín y el aroma de pinos y mar. Y en ese momento, el clímax no fue un grito, sino una rendición mutua: elegirnos. Con todas las espinas. El invierno en Mallorca es un engaño suave, días de sol tímido entre nubes que lloran ríos finos. Y noches donde el mistral silba como un lobo en las persianas. Después de esa promesa en el balcón, Javier y yo intentamos tejer una rutina que desafiara las grietas. Él rechazó la oferta de Barcelona por ti. Por nosotros. Y volvimos a la piscina. Ignorando el cartel raído que nadie se atrevió a quitar. Nadábamos al atardecer. Cuando los vecinos se encerraban en sus rutinas. Y el agua se convertía en nuestro pacto silencioso, brazadas sincronizadas. Roces que ya no eran accidentales, sino afirmaciones. Pero el precio se cobraba en monedas pequeñas. En el instituto. Las clases fluían con una nueva crudeza. Hablé de la represión gay en el franquismo no como historia lejana, sino como eco en mis venas. Pablo y otros alumnos formaron un grupito informal después de horas, preguntando sobre cómo se siente. Y yo respondí con honestidad medida, como nadar contracorriente. Pero al final, llegas a la orilla. Un profesor, el de gimnasia, me dio la espalda en la sala de profesores. Otro, la de literatura, me trajo un café y un bien por ti. El equilibrio era precario. Como caminar por el dique de Alcudia en tormenta. Mi padre reapareció en Navidad. Con un cordero asado envuelto en papel de aluminio y una Biblia nueva bajo el brazo. No mencionó el pecado, en cambio. Habló de mi madre: le gustaba verte nadar. ¿Sabes? Decía que eras como un delfín. Libre. Comimos en silencio. Javier excusado por un viaje de trabajo. Y al final, mi padre murmuró: no lo entiendo. Hijo. Pero eres sangre de mi sangre.
No era perdón pleno. Pero era un puente. Frágil como las ramas de olivo en el viento. Javier. Por su parte. Pagaba su cuota. Sus padres en Inca lo llamaron una noche. Después de que un primo chismoso filtrara rumores, vergüenza. Vuelve a casa y cásate de una vez. Colgó temblando. Y esa vez fui yo quien lo abrazó, ellos no importan. Nosotros sí. Pero vi el desgaste en sus ojos. Las líneas que el estrés tallaba como grietas en la piedra caliza. Discutíamos por tonterías y quién lava los platos. Si salir o no al paseo con manos entrelazadas. Pero siempre volvíamos. Más fuertes. Como el mar que erosiona pero no destruye. El barrio se adaptó a regañadientes. Doña Carmen nos saludaba con un buenos días seco. Pero dejó de cerrar persianas, un vecino. El panadero del Bajo. Nos regaló una hogaza con un guiño, para los enamorados. Que el amor alimenta. Pequeñas victorias que sabían a pan caliente. Paseábamos por el mercat de L. Olivar. Comprando aceitunas y queso mahonés. Y por primera vez. Su mano en mi espalda no me hacía mirar alrededor. Pero el verdadero ajuste vino en primavera. Cuando Laura reapareció. No con rabia. Sino con una carta en mano. Pidiendo café en una terraza de la avenida Jaume III. Estaba radiante. Con un nuevo corte de pelo y un anillo que no era de compromiso, me mudo a Valencia. Fer. Con un chico que conocí en el tren. Quería decirte adiós bien. Hablamos 2 horas, risas sobre anécdotas universitarias. Lágrimas por el tiempo perdido. Fui tu escudo. ¿Verdad? Dijo ella. Asentí, y yo tu ilusión. Gracias por soltarme. Nos abrazamos como viejos amigos. Y al irme. Sentí el cierre, no era una herida. Sino una cicatriz que contaba una historia. Javier lo tomó bien. Celoso al principio y si vuelve. Pero luego. En la cama esa noche. Me besó con una ferocidad renovada, eres mío. Punto. El sexo se volvió exploración. No urgencia, mañanas lentas donde trazábamos mapas en la piel del otro. Tardes en calas donde el amor era un susurro contra las olas. Él empezó un proyecto local, reformar un viejo cortijo en las montañas de la Tramuntana. Nuestro refugio. Dijo. Yo lo ayudaba los fines de semana. Martillo en mano. Sudando bajo el sol que volvía a calentar. Y en esos momentos. El mundo se reducía a nosotros, madera que cruje. Risas que retumban. Un futuro que olía a pino y a tierra húmeda. Sin embargo, no todo era idílico. El padre Miguel. El cura. Nos visitó una tarde, Dios perdona. Hijos. Venid a misa. Javier lo despachó con cortesía, gracias. Padre. Pero nuestra iglesia es el mar. Mi padre. Al enterarse. Recayó en silencios. Pero una carta llegó, orgulloso de tu valentía. Aunque duela. Palabras que curaban como bálsamo en quemaduras viejas. En verano. El clímax del año fue un viaje a Formentor, conducimos el coche viejo de Javier por curvas que abrazan el acantilado. El viento despeinando todo. En la playa de arena blanca. Nos besamos al atardecer. Sin miedos. Y él dijo, esto es la vida. Fernando. No la piscina. No el piso. ¿Esto?
Y yo, con el corazón pleno, respondí, sí. ¿Esto? El verano de 2026 trajo un calor que derretía las aceras de Palma. Pero para nosotros, era un fuego controlado. Uno que avivaba en lugar de quemar. El cortijo en la tramuntana avanzaba, paredes encaladas que brillaban como huesos limpios. Un huerto de almendros que Javier plantó con manos pacientes. Yo escapaba del instituto los viernes, cargando herramientas en la caja del coche. Y el trayecto por la carretera serpenteante era nuestro ritual, radio con canciones de Serrat. Su mano en mi muslo. Promesas susurradas sobre inviernos compartidos. Aquí criaremos gatos. Bromeaba él. Y leeremos Lorca a la luz de la luna. Pero la curación no era lineal, tenía retrocesos. Como las mareas que suben y bajan sin aviso. Una noche de julio. Durante la fiesta mayor de Esmolinar, fuegos artificiales estallando sobre el mar como confesiones tardías. Un borracho en la plaza nos gritó, frikis. Idos a vuestra Sodoma. Javier tensó la mandíbula. Pero yo lo detuve, déjalo. No vale la pena. Más tarde. En el piso. El incidente nos golpeó, él fumó 3 cigarrillos seguidos. Yo caminé en círculos como un león enjaulado. ¿Ves? Nunca acabará. Dijo. Lo abracé, acabará cuando dejemos de importarnos. Hicimos el amor con rabia esa vez. Cuerpos chocando como olas en tormenta. Y al amanecer. Exhaustos. Juramos no dejar que el veneno nos tocara. Mi trabajo se estabilizó. Incluso floreció. El director, presionado por una nueva ley de igualdad, organizó un taller sobre diversidad. Y yo lo lideré, 40 profesores sentados en círculo, discutiendo miedos y prejuicios con la crudeza de quien ha sangrado por ellos. Ser gay en Mallorca no es una bandera arcoiris. Dije. Es nadar solo hasta que alguien se une. Al final. Aplausos tímidos. Y un correo del sindicato, oferta de ascenso a coordinador. Acepté. No por ambición, sino por redención, enseñar no solo hechos, sino coraje. Javier enfrentó su propio ajuste. Sus padres vinieron de Inca un domingo, alertados por una prima reconciliada. La comida en el cortijo fue tensa, su madre. Una mujer de manos callosas y rosario al cuello. Sirvió gazpacho sin mirar a los ojos, su padre. Un viñedo endurecido. Gruñó sobre el tiempo. Pero Javier habló, somos felices. Mamá. ¿No es eso lo que rezáis? Ella lloró en silencio. Limpiando platos, él. Al final. La abrazó, venid cuando queráis. La puerta está abierta. Se fueron con promesas vagas. Pero era un paso, no aceptación plena. Pero un alto el fuego. El barrio. Ese microcosmos chismoso. Se transformó en una tregua incómoda. Doña Carmen nos invitó a su santo, tarta de almendra y café solo. Donde murmuró, el Señor es misericordioso. Y yo. Bueno. La edad ablanda. Reímos. Y por primera vez. El ascensor subía sin pesos invisibles. Incluso la piscina reabrió. Y un domingo. Con vecinos mirando de reojo. Nos metimos al agua de la mano. No fue un escándalo, fue normalidad. El chapoteo de cuerpos libres. Pero el precio más alto lo pagó el silencio que habíamos roto. Laura.
Desde Valencia. Envió fotos de su boda, ella radiante. Un hombre de sonrisa abierta. Le escribí, felicidades. Mereces el sol entero. Ella respondió, tú también. Fer. No lo olvides. Mi padre. Envejeciendo visible. Empezó a llamarme los jueves, charlas sobre fútbol y pesca. Salpicadas de tu amigo Javier en lugar de pronombres acusadores. Una vez. Incluso preguntó, ¿cuándo me lo presentas formal? Sonreí al teléfono, pronto. Papá. ¿Pronto? En agosto. El clímax personal llegó en una cala de Della. Javier me propuso. No con anillo, eso es para turistas. Sino con una concha pulida del mar. Atada a un cordón de cuero. Cásate conmigo. No ante un juez. Sino ante esto. Dijo. Señalando el horizonte. Lloré. Riendo, sí. Ante el mar. Ante todo. No fue ceremonia, fue promesa. Sellada con besos salados y planes locos, una fiesta en el cortijo con amigos de la isla. Pablo incluido. Que ya planeaba su propia salida del armario. La vida no era perfecta, discusiones por dinero. Noches de insomnio donde el pasado susurraba. Pero era nuestra. El amor. Que empezó como un desliz en la piscina. Se había convertido en corriente profunda. Carrayinnos sin ahogarnos. Otoño pintó la tramuntana de ocres y rojos. Como si la isla misma celebrara nuestra quietud ganada. El cortijo estaba listo, vigas de Sabina crujiendo bajo el peso de sueños. Una chimenea que crepitaba cuentos en las noches frías. Nos mudamos un sábado de lluvia. Cajas apiladas como ofrendas. Javier cargando el piano viejo que había rescatado de un rastrillo en Palma. Aquí compondremos nuestra sinfonía. Dijo. Y yo creí. Porque la fe en nosotros era ahora un músculo entrenado. La rutina se asentó como arena en la playa, mañanas de café en la terraza. Mirando como el sol trepa por los picos, tardes donde él diseñaba y yo corregía exámenes. Papeles esparcidos como hojas caídas. El instituto me promovió. Y las clases se volvieron un foro vivo, debates sobre identidad que atraían a alumnos de otros cursos. Incluso una charla con padres donde. Con voz firme. Dije, el amor no elige bando. Solo elige. Mi padre asistió. Sentado al fondo. Asintiendo en silencio, después. En el coche. Me abrazó, hiciste bien. Hijo. Tu madre estaría orgullosa. Javier encontró equilibrio en un estudio local. Reformando casas de vacaciones para turistas que ignoraban las historias de las piedras. Sus padres visitaron de nuevo. Esta vez con sobrinos, la madre trajo empanadas. El padre caminó por el huerto comentando vides. No hablaron de pecados. Solo de tiempo y de familia. Sois familia ahora. Dijo ella al irse. Y Javier. Con ojos húmedos. Me susurró, lo logramos. El barrio de Esmolinar se convirtió en recuerdo distante, visitábamos el piso viejo para alquilarlo. Y la piscina. Ahora neutral. Era un guiño al principio. Doña Carmen nos envió miel de su colmena, para endulzar la vida. Con una nota. Laura vino una vez. Con su marido. Para un fin de semana en Palma, risas en el puerto. Fotos que no fingían. Eres el hermano que nunca tuve. Me dijo. Y el círculo se cerró sin amargor.
Pero la curación traía ecos, noches donde Javier se despertaba sudando. Soñando con rechazos pasados, mañanas mías donde el espejo devolvía dudas. Hablábamos entonces. Desnudos de cuerpo y alma. Tejiendo redes contra la corriente. El amor maduró, no fuegos artificiales. Sino brasas constantes. Besos que sabían a rutina bendita. Un día de diciembre. 2 años después del desliz en la piscina. Volvimos a Esmolinar para una cena con amigos Pablo. Ahora abiertamente gay y activista escolar, colegas del instituto, incluso mi padre. Con una novia viuda que lo hacía sonreír. La mesa rebosaba de sobrasada. Vino y anécdotas, Javier levantó su copa, por los que se atreven a flotar. Brindamos. El mar susurrando fuera. Y en ese instante. Supe que el drama no había terminado, la vida no lo permite. Pero habíamos ganado el derecho a nadar libres. Hoy. Miro el mar desde el cortijo. Javier durmiendo a mi lado. Y me pregunto, ¿valió el dolor el desliz? Sí. Porque en el fondo. El amor no es un secreto ahogado. Sino una ola que. Una vez liberada. Cambia la marea para siempre. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Te atreverías a deslizarte?